Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sizler için Erkan ve Yağmur Öztürk'ten güzel görüntüler, yeni haberler sunuyorum. Çifte Kumrular yazgı dizisiyle başarıya ulaştı. Özel hayat aşk yaşayan çiftler şimdi de yeni proje üzerinde çalışıyor. Yeni teklif alan ikili yeni görüntülerle ekranlarda olacak. Güzel görüntüleri sizlere paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.